ili nga bawang nga laon na naselebrara na ti simple nga panagkakararwa dito ko tidawan nga selebrara ni ti bawang municipal government na tungkal batanon na ken sakbay pa iti All Saints Day akas kamay tatangal daw nga iti panagkakararwa kat nairugay na selebraran kaniti napalabas paingal daw karon na hindi napalabas ngal daw iti Sabado. Paset iti nadakamat nga selebrasyon kaniso iti panagbisikleta na kitay dan sumagmano wano na kitay empleyado iti municipal government ti bawang La Union pakaraban mo tan ito iti PNP kasabitan ti Bureau of Fire Protection kanda iti dadumapay babae ti Pedaolo iti opisina iti mayor iti bawang La Union kat nagbisikleta na kitoy nga nagturong ka iti barbarangay wano paset iti iling bawang La Union dapat na kitay nagdagnap tapnista kat mangtadda iti sagot karon na kitay ubing nga malabsanda iti ruta dagitoy nga karamang kanitay nagbisikleta kat namuan na baba iti report kan kasabutan base mo lang ti impormasyon nga itatang tawan kapanan nati pandemya kat dito lang simple lang iti panakasilbar iti panagkakararwa iti ili bawang La Union namampay no may basar karang iti napalpalamas sa katawan nga awan ti pandemya kat talaga nga nakapimpintas si iti panangsilbrada sa Jaya munisipyo iti ili nga bawang La Union kapanan nat Marcosan daytoy kaniti maka-attract kanagitay madlang taga bawang La Union kaya no pa kaniti bisita nga agpasyar ijay Municipal Hall iti ili nga bawang La Union iti panagkakararwa kat imunaan walong naruging nga naselebraran hindi pa yatawan na 2008 kaya magsiselebraran aging gana iti agdama itatangal daw kat sokro iti kaldawan iti All Saints Day wano iti pesta na iti datay nga detoy kat magsiselebraran iti intero sa ngalubungan kinore pa iti Pilipinas pakaraman mo tan nagitay na dumaduwa nga local government units sa karunan na ditoy ili nga bawang La Union. Bombo Daniel Sabal, Pasabansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo, Bombo.